mga bata ngayon, may nakikita tayo ng mga mapupusok na, di ba? So, nagagalak ako na maraming umattend sa atin ngayon. Maganda tong topic na to. Makikita nyo kung ano yung mga ma-encounter nila sa pagdadalaga at pagtanda. Kasi yung mga bata ngayon, mukhang napaaga. Kasi pag sinabi natin na adolescence kasi, 10 to 17, 17, di ba? Pero may late, pag late, 17 to 20, ganun, may mga late. So, nandyan yung sinasabi nila na challenges. So, makinig tayo kay Ma'am Dolores para mayroon tayong iuwi sa bahay at magagabayan natin yung mga anak natin, lalo na dun sa mga babae. Maraming salamat po. Mamaya, mayroon akong inihanda na 15 lang, 15 na tig-5 kilos. So, raffle ang gagawin natin, ano? Kung ano yung number nyo dun sa attendance, pag nabunot yun, siya yung makakakuha. So, maraming salamat. At enjoy nyo yung pag-seminar nyo ngayon. Thank you. Maraming salamat, Kap. Ayan po. Sa oras na to, hindi ko na patatagalin pa yung ating main highlight sa umagang ito. Kaya tinatawagan ko po ang ating resource speaker sa umagang ito. Kabat yo met la ra, ta nanenengneng yo ra diman ed eskwelahan, dia ed Trece Integrated School. So, walang iba kundi si Ma'am Maria Dolores Solomon. Palakpakan naman po natin siya. Kabuasan ed sikatayon amin, atateng tan agagi. Bago ak man-ompisa, iter koy lugay tan respeto ed say mapagalang tayo ya barangay officials headed by our barangay captain, Jerry Mercado, sir. Ontan met ed saray barangay council dan kakaiba ra, agko la ra bilang nasansansakit, ta imbagak da la nen niman. Tan say barangay SK tayo, headed by Ma'am Tamuldong. Anggano anggapo ni ra dia, siguro busy ra. Tan aray SK kagawad ya wadya. Ontan met ed saray atateng tayo tan agagi ya wadya natan ya ondengel ed samay in-prepare ko ya PowerPoint presentation about challenges of adolescence. Akin et aya so apili? Kasi nen December 7, imatindi ak na parang short seminar ayon po kay Ma'am Doktora Luisa Cayabyab, which is ginanap po ito doon sa Mactaquin. Tungkol po ito sa ISDN, which is the Information Service Development Network, na tumutukoy po sa mga nilalaman ng para sa adolescents natin or tinatawag nating mga kabataan. Okay, bakit ko ito pinili? Dahil alam ko, mga parents, may mga anak po tayo na nandirito din ngayon. So, gusto kong i-share sa kanila kung ano yung mga challenges na kinakaharap nila. Ganon din po sa inyong mga parents dahil alam ko na kung minsan, ag tayo natalusan irarayan kabataan. Okay, ano? So, simple labat ya, self-explanatory met ya. Katon, iumpisak la, madam. Yan. Okay, iba-iba man ang klase ng tao, mga kabataan na tinutukoy natin, pero nandyan pa rin dapat bilang parents ang tawag natin yung care, pagmamahal, pag-aaruga, kahit na yan ay 30 years old. Kasi po, sila pa rin ay kasama natin as family. Okay. So, ang objectives po natin is give the meaning of adolescence, identify the key stages of adolescence, and name the challenges that may be encountered by adolescents. No i-flash ko may screen to ya, nanengneng yo met san mainomay ya talusan. Wadtan latan ed isip tayo, pero no maminsan, nani-neglect. Akin kuanyo, dahil ed amayamay a trabaho. Okay. Busy-busy si parents, naging busy na rin ang mga anak. Okay, so, madam, ayan. Who is an adolescent? Adolescence is the transitory phase between childhood and adulthood. Mula pagkabata hanggang siya ay papatanda. Okay. An adolescent is someone between the ages of 10 and 19. Ayaman so katayakdang. Ayamay tatawagen day teenager. According to World Health Organization, it is the transition from being a child who is the fully dependent on the parent, nakadepende pa sa mga magulang, to an independent and self-reliant adult kuno. Pero diad tuay tua, ag tayo ra naibagan bakas mansarili ra kasi amin kerewen ed ateng. Okay. Anggad di pamilya la ra, kerewen nin amin ed ateng. Aga tua? On. Okay, next, madam. Adolescence, nauli. Okay, key stages of adolescence. Araya ra may, antoy tawag to, amay phase, magmula ugaw, ya angga ed magiging adulthood na siya. Early adolescence, this stage generally start from 10 to 13 years old of age. No agak nalilingo, wala ed grade 5 to grade 7 ya. Kasi say grade 5 is 10 to, say grade 6 to is, ano, grade 4 is 10, 11 grade 5, 12 is grade 6. Pero no maminsan, napapansin mi, wala ray 14. Antoy dahilan akin asabi may edad na 14, grade 6 ka, supposed to be, wala ka ed grade 8. Okay, wala ray factors no akin. Natepetan mi ira, "Oy, madam, pasensia ki la ta ayan ugaw nen saman," kuanda. Mangiras to, pinapasuot ya palooben. Okay. And then, sabi niya dito, it can be earlier for girls, it is the onset of puberty. On, say kuanda man, say bii so unaan ya onkakalakal. Tua one day. On. Okay, next po, ma'am. Middle adolescence. This stage starts from approximately age 14 to 16. Okay, sila yung nasa junior high school. Okay, nasa grade 8. Kasi ang alam ko, ang grade 7 is 12 to 13 years old. Grade 8 to grade 10. Okay, physical body changes continue. Boys begin to bulk up and girls begin to fill out. Ito na yung mapapansin na natin na maraming changes na nangyayari sa kanilang sarili. Okay, yung sarili nilang yon, feeling nila, kaya na nilang lahat. Pero ang totoo, marami pa rin silang hindi alam. Okay, next po, madam. Number 3, late adolescence. This stage starts at about age 17, spans to 21. Okay, ito na yung nasa senior high school. Kasi parang supposed to be ang 21, nasa college na sila. Kaso, dahil po sa ating K to 12 program ng DepEd, naabot na nila ang 18 na nasa senior high school pa lang. Okay po. So, parang yung 19 is first year college, second year is 20. So, nasa college na itong 21. Especially in males. According to the World Health Organization, this stage is between ages 17 and 19. By this stage, many kids are physically mature. Ito na po. Ayamay, nagbago na yung kanilang itsura. Maraming pagbabago sa kanilang katawan. May lumalapad, may payat pa rin, pero tumangkad. Maliban lang sa akin. Alingwanan na. Ako ogipat nen angiter iray height so kuanda. Okay po. Okay. Paki-play mo yung, ano niya, clip mo yung nasa baba. Ano? Eh, inipas mo na yata, eh, taki mo volume 2. Aga ako ko, eh. Yan. Habang aayusen da, akin ngaran to. Sisiak, walay duaran anak ko, sakey a grade 7, tan sakey a grade, eto, second year college. Andokdokey so singa baetan da. Pero nen apansin ko, nen aya angkabaleg la ra, mairap manaya so andokey so span. Kasi Say apansin kod sikara, amay wadtan may kien, amay tinatawag to, na asikason ira. Pero, when it comes ed amay ugali, no arum amay sakey, ondidepende ed aksi. Ta duaran bii ra kasi. Ondidepende, parang kung ano yung gusto nung ate, sikato met so gabay nen yugtan. Pero no amay mangkasublayan labat ira, parang 2 years age gap, parang masanting so ulupan da, ta kasi parang mangkuyuran iran dua ya amay walay, antoy tawag to, amay walay tandem. Amay bala, sibong ko, agmo met nayarin aligey ate, ta kolehiyo sika, start ka labat na junior high, ta grade 7. Sibong ko, onya mo manaya, insan may ira manaya, agagi, duara. Akin kuanyo, panagsinop, mamimpiga tayon mangan. Mamitlo, kulang na sakey. Ako man la nababawi, ta matakten ak la, kuanko, agto la sarag ya. Gabay ko man ya aro man, amay parang nairapan ak met la ta wala met lad 40s. Anto, matakten ak met la, ampano minoposa la laing. Okay, magproblema? Okay na lang, okay na lang. Hindi, okay na lang. Isasabay ko na lang sa ano, discussion, sa next, ano naman. Okay.